Hola a todos, bienvenidos a un nuevo vídeo en mi canal de YouTube Antón GF. Soy Antón García Fernández y les hablo como de costumbre desde Jackson, aquí en el estado de Tennessee, en los Estados Unidos de América. Y en esta ocasión vamos a hablar de música porque vamos a grabar un vídeo que se encuadra dentro de la serie Impresiones sobre Jazz, es decir, esa serie en la cual hablamos acerca del jazz que a mí más me interesa, el que más me gusta y el que quiero compartir con todos ustedes. Discos, músicos, a veces más conocidos, otras veces menos, libros, películas, documentales, bueno, todo lo que tiene que ver con ese jazz que a mí más me interesa. Y si hablamos de jazz, no me parece posible hablar del saxo tenor en el jazz sin mencionar a Zoot Sims, ni de la trompeta sin mencionar a Clifford Brown. En el caso de Clifford Brown, de hecho, pese a su vida y a su discografía, que fueron ambas demasiado breves, su figura resultó fundamental en el desarrollo de la trompeta en el jazz y no hay trompetista posterior a Clifford Brown que no reconozca una deuda musical con su estilo, con su personalidad, con su acercamiento a la trompeta dentro del jazz. Pues bien, Zoot Sims y Clifford Brown grabaron dos interesantes sesiones juntos en Los Ángeles en el verano de 1954, gracias a la insistencia del productor Richard Buck, al que hay que estar realmente agradecidos por haber reunido a estos dos grandes en esos momentos en un estudio. El resultado es este disco que aquí tengo y del que voy a hablar hoy. Lo publicó Pacific Jazz en un álbum apropiadamente titulado Jazz Immortal, es decir, el inmortal del jazz, en el que se dieron cita, además de Clifford Brown y Zoot Sims, músicos de la calidad de Stu Williamson, que toca el trombón de válvulas, Bob Gordon, que toca el saxo barítono, Russ Freeman, el gran y a veces no suficientemente reconocido pianista. Al contrabajo estuvieron en un caso Joe Mondragon y en otro caso Carson Smith, y el gran Shelly Manne, batería entre baterías de la costa oeste, tocando los tambores. Y como no puede ser de otra manera, teniendo en cuenta los participantes, Clifford Brown se encuentra en este disco totalmente imbuido por el sonido de la costa oeste. Y las dos sesiones que dieron lugar a este disco son de lo más West Coast que Clifford Brown grabó en toda su breve carrera discográfica. Pero qué sonido, qué maravilla tener a estos dos músicos junto con esos acompañantes que hacen un trabajo excepcional. Había nacido Clifford Brown en Wilmington, en Delaware, en 1930 y se había formado musicalmente, sobre todo en Filadelfia, pero hacia 1954 había recalado en California, de la costa este se había ido a la costa oeste a petición del batería Max Roach, que estaba tratando de formar un quinteto para realizar algunas giras precisamente por esa geografía estadounidense, la costa oeste. La reputación de Clifford Brown había ido en aumento gracias a un viaje a Europa con Lionel Hampton, gracias a apariciones en directo con Art Blakey. No hay que olvidar esa excelente sesión de la que tendré que hablar algún día, que es Una noche en Birdland, Night at Birdland, de 1954, y grabaciones para Prestige con Tadd Dameron, y también sus propios discos como líder para Blue Note, discos que se pueden encontrar en esta caja que aquí tengo. Bueno, es más que una caja, es una serie de discos, bueno, una edición magnífica, hermosa, además bien presentada, 4 discos, titulada The Complete Blue Note and Pacific Jazz Recordings, las grabaciones completas en Blue Note y Pacific Jazz, que por cierto aquí se encuentra también este disco, por supuesto, porque este disco es de Pacific Jazz y aquí tenemos las grabaciones de Blue Note y de Pacific Jazz completas de Clifford Brown, que ahí aparece en la cubierta, de la misma manera que aparece en la cubierta de este disco, aunque de Zoot Sims solamente vemos el saxo, pero bueno.
En el momento en el que se grabaron estas dos sesiones, que conforman Jazz Immortal, Clifford Brown llevaba un tiempo tocando con Max Roach, que por cierto no aparece en este disco, en el Club Crescendo, que era propiedad de Gene Norman. La responsabilidad de poner las bases para que la sesión tuviese lugar la tuvo el saxofonista tenor Jack Montrose, que, como dicen las notas de este disco, nada tiene que ver con el también saxo tenor J.R. Montrose. Ni siquiera los apellidos se escriben igual. Montrose, sin esa E en el medio, y Montrose con una E en el medio. Fue Jack Montrose, saxofonista tenor, quien organizó la sesión y además quien se encargó de los arreglos, porque por supuesto, siguiendo los cánones del jazz de la costa oeste, tenemos aquí unos arreglos compuestos, escritos en este caso por Jack Montrose, que se siguen en la sesión. Y todos esos arreglos siguen los esquemas del jazz de la costa oeste de los años 50, es decir, mucho swing, solos de una extensión más bien reducida y pasajes en los que los músicos tocan como grupo, lo que se conoce en inglés como ensemble playing, es decir, tocar dentro de un grupo, varios músicos juntos, sin que haya realmente un solista. Son arreglos, por supuesto, dentro de los cánones de la costa oeste, pero muy inteligentes, sutiles y de una gran musicalidad, con los que el septeto, porque aquí lo que tenemos es un septeto, se encuentra siempre a gusto. Aunque hay dos standards, tenemos Gone with the Wind, vaya temazo Gone with the Wind, es uno de mis estándares favoritos. Está aquí Gone with the Wind, está también Blueberry Hill y un tema del propio Jack Montrose, a pesar de que hay standards, un par de ellos, y también hay un tema de Jack Montrose, la mayor parte del repertorio para la sesión procede de la imaginación musical de Clifford Brown, pasado, eso sí, por el tamiz musical de Jack Montrose. Y eso no supone, ni mucho menos, menoscabo alguno para la calidad de la música que encontramos en este disco. Más bien al contrario, porque Montrose demuestra comprender a la perfección las ideas musicales de un Brownie que está en plena forma a sus 24 años. No le quedaban muchos más de vida, pero a los 24 años estaba en la cúspide realmente de su creación musical y quién sabe lo que nos habría regalado si hubiese vivido más tiempo. Eso es lo que siempre se dice, claro. Cuando un músico muere tan joven se convierte en una leyenda, pero la de música que nos hemos quedado sin escuchar del gran Clifford Brown, por desgracia. El disco, le voy a dar la vuelta para que vean, de hecho, este lo compré de segunda mano hace años, creo que en el año 2011, sí, hace ya 14 años, lo compré en una tienda de segunda mano en Nashville. En Nashville es muy posible encontrar discos de jazz de segunda mano a muy buen precio. Y yo, cuando vivía en Nashville, la verdad es que compré muchísimos. Pero ahí ven la lista de temas, el repertorio, y ya ven que el disco se inicia con The Hood, uno de los clásicos de Clifford Brown, interpretado además con una alegría y un desparpajo realmente impresionantes por parte de todos los músicos, y en especial hay que prestar atención a las contribuciones de Clifford Brown y de Zoot Sims. Este tema además, The Hood, nos ofrece uno de los mejores momentos de Stu Williamson al trombón de válvulas en todo el disco. El siguiente tema, Finders Keepers, que es el tema de Jack Montrose, quien lo encuentra se lo queda. Esta es una expresión típica en inglés, Finders Keepers, Losers Weepers, ¿no? Que incluso había una canción de Elvis que se llamaba así. Quien lo encuentra se lo queda y quien lo pierde llora, ¿no? Más o menos sería la traducción. Finders Keepers va en una línea similar. Es un tema de Jack Montrose que empieza con una introducción de toda la banda en perfecta conjunción. A eso me refiero cuando digo ensemble playing. Seguida por dos excelentes solos, uno de Brown y otro de Sims, con muchísimo swing, pero muy bien puntuados por la sección rítmica, capitaneada por un Freeman, por un Russ Freeman muy percusivo, y por supuesto esa es una excelente
sección rítmica. Tenemos a Russ Freeman, Joe Mondragon y Shelly Manne. Nada puede ir mal cuando tenemos esos músicos encargándose de la sección rítmica. Vuelve el septeto al completo al final, después de esos dos solos, para concluir este tema, Finders Keepers, muy al estilo, como puede verse, del jazz de la costa oeste de la época, que, como ustedes saben, a mí tanto me gusta, porque a mí me encanta el jazz de la costa oeste, y si siguen los vídeos se dan cuenta probablemente de que presento muchos discos de la costa oeste y no es casualidad. Me gusta mucho ese jazz de la costa oeste de los años 50 y principios de los 60. Otro tema de Clifford Brown que es ya estándar es Joy Spring, y la felicidad que menciona el título, la fuente de la felicidad, Joy Spring, la felicidad que menciona el título se detecta también en la interpretación, con un excelente solo de Clifford Brown puntuado a la perfección por un Shelly Manne deliciosamente rítmico. A mí Shelly Manne siempre me ha parecido una batería muy sutil, pero que tenía un sentido del ritmo excepcional. Y es un músico de esos que a mí me gusta escuchar siempre, de esos que siempre quiero tener en mi equipo, como se suele decir. Entra después el saxo barítono de Bob Gordon, con evidentes ecos de Gerry Mulligan, como es casi inevitable, teniendo en cuenta el contexto. Claro, Bob Gordon tocando el saxo barítono, pues los ecos de Gerry Mulligan son evidentes. Alguien puede decir, ¿suena un poco a Gerry Mulligan? Pues sí, pero realmente el solo de Bob Gordon está muy bien. Y los 3 minutos y 14 segundos de este tema se hacen demasiado breves. Es que realmente todos los temas en este disco, todos los cortes de este disco son bastante breves y pocos pasan de los 4 minutos. Shelly Manne le da un toque casi latino al inicio de un Gone with the Wind que suena especialmente a costa oeste. Y con este tema estamos ya en la segunda sesión de las dos que componen este disco, en la que Carson Smith sustituye al contrabajo a Joe Mondragon. Aquí en orden, en Gone with the Wind, muy bueno este tema en particular. Los solos en este tema, Gone with the Wind, son de Gordon, Sims y Brownie, pero con mucha presencia del piano de Russ Freeman y un lenguaje jazzístico muy a lo West Coast, como se nota a lo largo de todo el disco, ya digo. Uno de los temas menos conocidos de Clifford Brown es el siguiente, Bones for Jones. Ira Gitler, el gran crítico de jazz, en las notas del disco se pregunta si el título quizá se refiere a Quincy Jones, no lo sé, pero bueno, es posible. Pero Bones for Jones es una pieza que ofrece a su creador, a Clifford Brown, un amplio espacio para desarrollar un buen solo, seguido por Zoot Sims y finalmente por un Russ Freeman que realiza una de sus mejores contribuciones solistas al álbum, muy al estilo de este excelente pianista de la costa oeste que es Russ Freeman. El Blueberry Hill, que nos ofrece aquí el septeto, mezclando compases de 4x4 y de 3x4, se aleja probablemente de forma consciente de la interpretación clásica de Louis Armstrong, con solos a tempo acelerado de Brown, Williamson al trombón de válvulas y Gordon al saxo barítono, y una importante presencia una vez más de la batería de Shelly Manne. Es que Blueberry Hill es un tema muy conocido, se suele asociar con Louis Armstrong, a pesar de que en otros estilos musicales lo hubiese interpretado posteriormente a esta grabación y a la del propio Louis Armstrong. Pues tenemos, por ejemplo, versiones de Fats Domino, versiones del propio Elvis Presley, por ejemplo, pero es un tema que cuando yo escucho suelo relacionar con Louis Armstrong, como es lógico, pero aquí el septeto se aleja conscientemente, yo creo, de la interpretación muy conocida de Satchmo. Y el disco, que con temas que no superan prácticamente nunca los 4 minutos, se nos hace francamente breve este disco. Creo que hay 2 temas que superan los 4 minutos. Sí, Bones for Jones y Tiny Capers, una de las versiones de Tiny Capers. Pues precisamente Tiny Capers es el tema que cierra este disco. Tenemos 2 versiones diferentes
de esta pieza, también compuesta por Clifford Brown, y me parece también una composición excelente para un tratamiento West Coast, con solos de Clifford Brown, Zoot Sims y Russ Freeman. Y es bueno además tener dos versiones porque tenemos la versión completa y después una toma alternativa un poco más breve. Es un disco este que aquí tengo que quizá no se encuentre entre los más celebrados de Clifford Brown o de Zoot Sims. No es el primer disco en el que pensamos cuando pensamos en Clifford Brown. No es, por ejemplo, un Studying Brown, pero tampoco es el primer disco que pensamos, en el que pensamos cuando pensamos en Zoot Sims, que tiene una discografía muy amplia, muchísimo más amplia, por supuesto, que la de Clifford Brown, y sobre todo en los años 70 y principios de los 80 grabó una serie de magníficos álbumes para Pablo Records, para Norman Granz. No pensamos en este disco mucho cuando pensamos en Clifford Brown o en Zoot Sims, pero a mí me parece un álbum de enorme valor, tanto por el momento en el que se grabó, principios, mediados de los años 50, como por los participantes, como también por la gran calidad de la música que contiene. Como hemos dicho, es un Clifford Brown especialmente West Coastero. Sí, es un West Coaster, Clifford Brown aquí. Y este quizá no sea el álbum, bueno, quizá, sin duda no es el álbum para descubrir al Clifford Brown baladista, porque no hay prácticamente temas a tempo más ralentizado, pero hay que aplaudir al productor Richard Bach por haber tenido la clarividencia de reunir en un estudio en esos momentos a Clifford Brown y a Zoot Sims cuando ambos eran todavía jóvenes. La verdad es que Clifford Brown nunca dejó de ser joven, porque ya se sabe que su vida fue trágicamente breve y que un accidente de coche en Pensilvania se lo llevaría menos de 2 años después de completar este disco. Murió en junio de 1956, víctima, como tantos otros, de la carretera. Sims tuvo una carrera, como he dicho, mucho más extensa, de la que algún día tengo que hablar de forma pormenorizada, porque la verdad es que tengo muchísimos discos de Zoot Sims, me gusta mucho, y precisamente por eso siento como una especie de responsabilidad al tener que hablar de Zoot Sims, porque quiero hacerle justicia, pero tengo tantos discos suyos que quizá tendré que hacer una serie de vídeos más bien. Este disco a nombre de Clifford Brown, porque realmente si se fijan en la cubierta, este disco aparece publicado a nombre de Clifford Brown y por debajo dice Jazz Immortal, inmortal del jazz, y debajo aparece el nombre de Zoot Sims. Es por tanto un disco a nombre de Clifford Brown en el que también participa Zoot Sims como protagonista. Ya digo que no se ve en la fotografía a Zoot Sims en la cubierta, sí a Clifford Brown tocando la trompeta y tenemos aquí un saxo, pero ya está, no aparece el propio Zoot Sims, lo que deja claro que la intención de Pacific Jazz era presentar este disco como un disco de Clifford Brown en el que también aparecía con un papel importante Zoot Sims. Y es un álbum que yo suelo escuchar a menudo y que no conviene olvidar al hablar de Clifford Brown y Zoot Sims, que son, desde mi punto de vista, dos grandes del jazz por diferentes razones y en diferentes instrumentos. Y claro, quien disfrute con este disco debe acercarse, creo yo, a esta otra caja, a esta otra edición que ya he presentado, muy bonita en cuanto a presentación y con una calidad musical enorme, que son las grabaciones completas para Blue Note y para Pacific Jazz de Clifford Brown. Ahí vemos la parte posterior. Este disco, esta cajita, la tengo desde hace muchísimo tiempo y la escucho muy a menudo porque a mí me encanta Clifford Brown. Sé que mi amigo Guido Ruiz en Valdivia, en Chile, es también un gran devoto de la música de Clifford Brown. Un saludo para Guido y estoy seguro de que tiene todas estas grabaciones, pero es una buena manera esta caja, que además tiene, como pueden ver, en la parte interior, un libreto excelente, con fotografías, con muchas notas, con
toda la información de estas sesiones de Clifford Brown para Blue Note y para Pacific Jazz. Este disco, como digo, se encuentra también en esta caja y esta es una magnífica introducción a la música de Clifford Brown. Además, por supuesto, de otros discos clásicos suyos como Clifford Brown with Strings, Study in Brown y algunos otros, porque lo que es cierto es que Clifford Brown no grabó muchísimo, no grabó durante muchísimos años, pero lo que grabó creó toda una escuela y no solamente eso, sino que llevó la trompeta hacia lugares diferentes, ayudó a la evolución de la trompeta en la historia del jazz y por ello la breve carrera de Clifford Brown es de enorme importancia. Algún día le dedicaré un vídeo completo solamente a la carrera de Clifford Brown, pero quería como introducción a Clifford Brown y también para hablar un poco de Zoot Sims, ya que he estado escuchando este disco mucho últimamente, pues presentarlo aquí en el canal. Clifford Brown Jazz Immortal con Zoot Sims para el sello Pacific Jazz y también les recomiendo por supuesto esta excelente caja The Complete Blue Note en Pacific Jazz Recordings de Clifford Brown. Dos maneras muy interesantes de acercarse a la música de este trompetista y en el caso de Jazz Immortal, que también se encuentra en esta caja, como repito, pues también escuchamos no solamente a Zoot Sims, sino a una serie de músicos excepcionales como Stu Williamson, Bob Gordon, Russ Freeman, Joe Mondragon, Carson Smith y el siempre interesante batería Shelly Manne. No sé si conocen este disco, no sé si tienen esta edición de las grabaciones completas para Blue Note y Pacific Jazz de Clifford Brown, pero si no es así, si no lo tienen, pues yo les animo a que se acerquen a estas grabaciones porque esto es lo que siempre se trata de hacer en estos vídeos, invitar a la escucha de estos discos, pero si por supuesto ya conocen estos discos de Clifford Brown y de Zoot Sims, dejen comentarios por la parte de abajo del vídeo, díganme qué les parecen, qué otros discos de Clifford Brown y de Zoot Sims les parecen interesantes y por qué, y de esa manera entraremos en una conversación, como siempre digo, sobre jazz, que es uno de los temas sobre los que más me gusta conversar con gente que tiene interés por el jazz de la misma manera que lo tengo yo. Y con esto cerramos este vídeo en mi canal de YouTube Antón GF. Llevaba un tiempo sin grabar un vídeo dentro de la serie Impresiones sobre Jazz y ya tocaba y pues este es el que hemos grabado hoy aquí en el salón de mi casa en Jackson, Tennessee, en los Estados Unidos de América, hacia mediados del mes de marzo del año 2025 y muy pronto podrán ver este vídeo en mi canal de YouTube Antón GF. Les animo a que se acerquen a la música de Clifford Brown por un lado y de Zoot Sims por otro o juntos en este disco Jazz Immortal. Escuchen, como siempre digo, el mejor jazz porque ya lo decía Billy Strayhorn. También el Duke Ellington lo decía, I don't mean a thing if it ain't got that swing. Gracias por su interés en estos vídeos, gracias por cualquier comentario que dejen por la parte de abajo de este vídeo que ahora termina y les espero en mi canal de YouTube dentro de la serie Impresiones sobre Jazz muy pronto. Gracias y hasta la próxima ocasión.